La la, nou'n tande lafen premye parti ki Leader Lopozisyon sa letan, Reverend John Charles Ramkalawan, ti pe vin fer avek laz pansyon pour redwir. Sa letan laz pansyon ti 63 an. Mon bezwen fer Sesel mazinen ankor en mansonz ankor. Ti 63 an, i vini, i dir pou travay pou fer desann. Be ler in la dan ladministrasyon, eski laz pansyon in sorti 63 an pou desann anba 63 an, ouswa laz pansyon in sorti 63 an, in mont 65 an? Dokter Herminie, 2 an an plis. Tou dimoun i upset avek sa. Me la zot sans. La zot sans. Akoz ladministrasyon sortan, anba defen Prezidan René, Prezidan Michel, kanmenm en mon may li zanbet, Prezidan Faure, zanmen in fer komitman ek sa pep ki zot pa'n delivre. Sanmenm ozordi tou dimoun pe dir ou plito US ki ti o pouvwar. Dimoun i dir ou i regrete in vot pour LDS, in vot pour Prezidan Ramkalawan pour met zot la. Me selman domaz in fini fer. Nou kapab repare, me selman nou pou 5 an en pti gin an retar. Me i pli bon byen annan en sanzman ki donn en lot manda. Ler ou donn en lot manda, i son dernyen manda. Si premye manda i ti devret konvins ou, i pa'n konvins ou. Me sa dezyenm ki reste li, sa dernyen 5 an, ki mannyer i pou anmenn ou lapo labous? Zis mazin sa byen, Sesel. Mon a met en pti video, apre nou a kontinyen koze. Zot pa pe siport sa Bill ki pe donn capacity building bann lezot politisyen ki deor. Selman sa menm group dimoun ki asiz la la, ant 2020 ziska 2025 la ler nou pe koze. Onorab Sebastien Pillay pa la, in al training trwa fwa. Onorab Sylviane Lemiel in al nef fwa. Onorab Aglae in al kat fwa. Onorab Churchill Gill in al 11 fwa. Onorab Vidot in al 13 fwa. Onorab Gabriel in al wit fwa. E Onorab Irani in al wit fwa an total ant 2020 a 2025 aletranze, diferan workshop, training, seminars. Zot in al la dan zot caucus 56 fwa. 56 fwa, Mister. Sanmenm sa ki nou apel li cheap politics sa. Kanmenm nou tann Prezidan Ramkalawan i kriye sa cheap politics. Lot i dir politik bon marse dan Lasanble, la la bann dimoun ki fer politik bon marse dan sa pei. Zot politik bon marse ki zot in fer, pa'n reflekte pour fer lavi sa nasyon meyer. Sanmenm sa nou bezwen en sanzman ladministrasyon. Onorab Henrie i dir pour dir lo kote latab US pa'n siport sa lamannman ki'n anmennen pour amande sa lalwa pour kapab fer capacity building e lezot keksoz. Sesel, annou ekout byen. Ler sa gouvernman ti vin Sesel pour vin fer training bann dimoun LDS ki Speaker Marshan i dir osi ti ladan. Nou rapel mannyer ti annan kontradiksyon. Dapre lalwa ki ti egziste, pa ti ankor amande sa letan la, pa ti sipoze annan sa pe fer. Me LDS ti kas lalwa. US ti anmenn en konplent. Mon'n koz lo la lot fwa. Pour dir LDS in kas lalwa, in anmenn sa group dimoun pour donn zot training. Electoral Commission ti dir i pou pran sa, i met dan lanmen lapolis pour investigate. Eski ozordi ler mon pe koze, ki'n arive ek investigation? Nanryen. Depi ler LDS i la, tou investigation ou a krwar i defrost parey bann ice, i melt, ou pa war li ditou. Kot in ale? Ou met investigation la, zour ou vin gete, napa. Anba ladministrasyon LDS. Selman zot koz latransparans. Ler sa training ti fer, LDS ti anmenn zis son bann dimoun li. Akoz i pa ti dir bann onorab lo kote latab US, mazinen, sa i dan sa letan ki LDS i lo pouvwar. Apre, i annan plis ki de tyer lo kote Lasanble. Zot in fer sa. Be akoz pa ti pran sa 10 dimoun US, dir, oke, i annan capacity building laba, annou ale. La, zot anmenn zot lamannman pour servi zot. Prezan zot dir US pa'n siporte. En pwen for mon le fer sorti. Tou sa letan depi ler zot in vin dan ladministrasyon avek zot mazorite plis ki de tyer, akoz zot pa ti anmenn zot lamannman tou sa lannen la, ler dernyen ler, ler i reste 3 mwan pour eleksyon, lanmenm ler ki zot le anmenn sa? Ladan menm Onorab Henrie, mannyer i pe koze, konte konbyen voyaz sa bann dimoun in ale, Onorab Vidot, lot, lot, konbyen zot in ale. Be Onorab Henrie i mislead la son lekor, i mislead Lasanble Nasyonal, i mislead Sesel an antye. Onorab Henrie, si ou tann mwan, ekout mwan, si ou konnen mon'n mal fer ek ou, parey Onorab Naidu ti ganny anmenn Msye Sullivan laba, anmenn mwan dir mon'n fer difamasyon lo ou. Mon donn ou sa drwa, lapolis i la. Be ou konnen, ler ou ekout Onorab Henrie, si ou mon frer, ou mon ser ki la deor, ou pa asize pour reflesir, ouswa oubliy sa ki'n pase, ouswa ou en fanatik, ou en hardcore, ou pou pran ou pour met ou dan en pozisyon kot ou mal avek ou prop lavi? Be byensir, ou le en boug i siport ou pour keksoz ki ou anvi fer. En lamannman ou anmenn 3 mwan avan eleksyon. Sa i dan ou plan. Prezan US i fouli. Nek i antre dan sa latrap pour mete, be zot annan mazorite ki plis ki de tyer, aprouv zot menm, US pa antre ladan. E sa i montre nou kan mannyer i annan cheap politics lontan pe ganny aplike dan Sesel. E sa pe manifeste until the end. Eski dernyen zour ki LDS, ler dimoun i met laliny pour al vote la, cheap politics pou ankor pe zwe? Akoz zot in vin ek sa pour nou zot. Prezan, dimoun in tro krwar dan parol, dimoun in krwar zot, sanmenm sa zot la ozordi. Me letan as a whole dimoun i gete, dimoun i santi nou'n fer fot. Konbyen dimoun mon koz avek? Toulezour, Jerry i koz ek dimoun ki'n siport LDS. Bomaten mon koz ek en msye, i dir mwan, wi, Msye Sopha, dan lepase, in annan keksoz ki'n al mal. Me nou bezwen rekonnet pour dir nou, konman bann sitwayen, ek nou fanmir, nou'n benefisye, nou lavi in sanze. Bomaten, en msye, mon pa pou nonm son non, pangar i a ganny problenm. I dir nou lavi in sanze Sesel. Nou ti kapab, anba ansyen ladministrasyon, manageable pour sonny nou fanmir. I dir, mwan, mon enzenyer, mon madanm i fer lalwa. Ou konnen nou struggle pour donn nou de zanfan manze? Sa msye i dir mwan sa. Zis mazinen, nou struggle. I dir, be anba ansyen ladministrasyon, mon ti travay, mon madanm ti travay, nou ti kapab pey nou rent. Nou pa ti tann 1.2 milyon pour en marmay, en zenn ganny en bout later pour fer en lakaz. Ozordi, sa msye i kontinyen. I dir mwan, ozordi, sa ki pe arive dan nou pei, sa bann dimoun napa nanryen pour fer avek popilasyon, me zot servi dimoun. Mon reponn sa msye, mon dir li wi, parski zot in servi dimoun ki ti lo frontline lo stage ek zot, ki ti vin ek zot parti, defen i vin ek 8000. Ki zot fer ek li? Be si zot fer sa ek sa bann dimoun, ki zot pa pou fer ek bann dimoun normal? Now it's up to us. Nou Seselwa. It's up to us, each individual. Think big. Nou pa pou kapab pran sa bann dimoun, donn zot en manda ankor. Parski premye manda, zot ti devret convince nou lafason zot diriz sa pei. Apre dezyenm manda, zot ti a donn zot bal. Ki zot fer? Akoz ler en zonm i al dan lakaz en fanm, premye keksoz, i convince sa fanm ek son fanmir pour dir li ki sa zonm. Fer bann la fer li konfyans, apre nou a kit li lanmenm. Ou konnen bann la i bez nou premye kou menm, en zik dan nou figir, prezan nou pe kriy ayoyo. Maswar i fer mal, figir i so. Be i pou so menm. Akoz sa i lorizin sa bann dimoun. Zot karakteristik. Sa bann dimoun pa'n vin la avek en lentansyon pour amelyor lavi sa pep. Sa bann dimoun pa'n vin la pour zot fer lavi sa pep meyer. Sa bann dimoun pa'n vin la pour zot fer desann pri komodite pour nou. Akoz ziska ozordi zot pa ankor kapab fer desann. Am I right? La get Onorab Henrie ki le. Zot dir nou, zot adopte prensip demokratik. Me nou pa war li pe ganny aplike ozordi dan sa pei. Otokrasi la, se letan ti group dimoun i le otoriter. Dir ou ki pou fer, e ou zis sivre kanmenm ou pa kontan. In other words, are we being guided by some con men? They are always right even though they are wrong? Are we dealing with con men, Seychelles? Mon poz sa la. Ki konman en manm proporsyonnel pour tou sa letan. Dan sa dernyen 3 an, letan mon ti retourn dan Lasanble an Fevriye 2022, i enn bann keksoz ki mon ti dir mon bann koleg LDS, bann manm elekte, ki pep Seselwa pe ziz Lasanble Nasyonal, sa setyenm Lasanble, avek sizyenm Lasanble Nasyonal. Dan manifesto LDS, zot ti ganny dir klerman ki zot pou defann drwa sitwayen e piblik, lopinyon piblik kont egzekitiv e demann bann kestyon difisil. I enn bann keksoz ki nou pa ti vwar. E mwan, mon ti dir mon caucus, ozordi mon bann ex-koleg, ki popilasyon pou pini zot pour sa. Akoz sa ti lekspektasyon ki zot ki ti donnen e promes ki zot ki ti fer e zot pa ti garde. When they are seeking our support, they are humility personified. They kiss babies. They go to the shebeen. They drink from dirty cups. They walk on foot. They smile with us. They take photos with everybody. They discard their security. They are humility personified. They speak the language that we want to hear. They do the things that they think we want to see them do. They delude us. They cheat us. And somehow we accept that they are leaders. But immediately they get what they want, or they have a reverse Pauline conversion. If they were Paul, they go back to being Sauls, and we can no longer recognize them. When you ring them, their phones are picked by somebody called a PA, whose only claim to fame that he is rude beyond measure. When you go to their offices, when you go to their offices, they no longer want to see you. When they are driving in the streets, their sirens scare you. While I suspect that those who discovered the siren meant that it should be used for good purposes, for them it is a badge of honor, and they harass us in the streets. They acquire things which they have not worked for. They want to be described as honorable even when they are horrible. These are the men that we have. Wonderful people, beautiful beaches, white sand, coconut tree. That's the island for me. Sesel, mon mazin ou, mon anbras ou, mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit vizit Montanny Trwa Frer, espir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti labyer fre, ekout bann son.